Twagarutse kuraba bimwe birabuze, biriko birabungwa. Mbega Bikira Mariya mawe, nca ndabigira gute? Ibiharage naravye nuko kuba wimbuye, mugabo ugasubira mu ihumbi, uzoza kurondera imbuto kandi wari wayironse. Umugabo araho yarabigizemo uruhara. Iyo aza araraba, kumbure yari kubona ko bibunzwe, tukarondera umuti hakiri kare. Yodi kama w'ikigongo. Emwe, aha narinzi ko hariho umuntu muri kumwe ngaha muriko muravugana. Tutavugana siko. Kwidoga nk'umukecuru yatanywe n'inzu. Ahagenda ariko nidoga n'ukuri, twaragize amakosa gose. Ibigori birabunzwe. Ibihe? Biraboze. Yodi, uti byabunzwe? Kubungwa rimwe n'ibiharage nuko nayibore ryoryo ntiworabe he. Je nibaza kuri kurampenda byarabaye gutya. Asa nuko Kama n'ibiharage w'ikigo. Nuko nyene. Hanyuma gayudita bikarinda bimera gutya, ntumbwire uti nyabuna, uti ibigori byabunzwe. Emwe, none nakubwira muta, none we kubera ko utibwirije utigeze kuraba hamwe twabika wa mwimbu, ndaba ingene bimeze. Rega inzu ni ya twese. Wewe witahiye aho kugira uti ngenze kuraba hamwe twabika wa mwimbu, wishika wikorera ibindi. Nanje urazi mba ndi mu ndimo canke nafatiriwe n'utundi. None we ntiwari ufise uburenganzira bwo kubiraba tukabona ko? None we mu ndimo none uraharaye? Reka dimuta amasigaho basi, reka tureke gutana kumwikoma, twese twaragize amakosa. Nukuri kw'Imana ubukoko buruzuye. Aha. Ibintu ntibyoherera ngaha. Aha rero je ngenda guha amafaranga ugende kugura imifuko kwa Karaveri. Arayifise. Karaveri arafise imifuko, narayibonye. Ugure imifuko ingahe? Imifuko 10, bo 6 iri mu muti kugira ngo je dushiramwo ibigori. N'ibiharage. Cyane cyane ibi bigori kugira ngo tubibike ntibize bibungwe vyose, uravyumva? Bo imifuko 4 nayo ca dushiramwo ibigori y'ivyo tuzoza turarya, uravyumva? Karaveri kandi urabe urabe ntaguhe iyitariyo. Umufuko umwe ugurwa ngahe? Iyo kubikamwo ibyo kurya, umwe ugurwa 2000. 2000. Urumva imifuko 4 ni 8000. Aha bangarura ibihumbi. Aho bakugaruye 2000. Bo hanyuma imifuko 6 yo gushiramwo imifuko 6 irimwo umuti. Irimwo umuti. Yo yigurwa ngahe? Umwe ni 6500. 65. Ubwo rero ushaka gucikisha. N'umunsi umwe urabona jenda kugaba. Nshaka icupa nokubwira nti mutama ndari. None hariyo imifuko ingahe? Aha. Aho ni mikeyi, zana nayo yandi. Ndapfuye, ndabuze ikinsambira. Yo yo yo, umukazana araho nawe yahora ndungikira n'abana bakazana kuncanira agacana. Yo yo, ewe kugogwa warabyaye. Oh, abakobwa banje niyo baba hafi bariko bari kunsambira. Mbega yemwe, injira, injira. Hewe. Oh, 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 Nogatangaye. Oh, asha. Hewe. Oh, wagwaye ryari? Oh. Reka reka asha. Mukama w'ikigondo. Aha naraguye mu nzu, mbyura mbyura ndabe narushe narushe. Nogatangaye. Yo yo. Reka kuguma uboroga. Yo, iguma kizibura mu mbavu. N'urunyembavu. Naho nze ndiyirukangira mutwe niyirukangira mwosha. Aha rero mariye gufatwa, narabuze ikimvutsa, ndabura ikindamira, njaguma ngaha. Aha n'inzara iza kunyicasha. None jewe hari ikintangaza. None ibi bitoki biri aha mu kigo byeze, ntiwogurishamwo na bibiri ukaja kwa muganga? Kayobera ntiyonkerera, yonkerera mbere naragurishije. Ibitoki bibiri ngura amase. Yo, yarenze kunyica. Umuhungu wawe Kayobera Yego. namuciye ko ryari ariko aramiragura za mishikaki Primus arenzako, none ntiyarazi ko urwaye? Arabizi, aravyirengagiza ko agomba nko komfashikire vyose. Wowe nico ashaka. Mugabo gasha, ntubona muramwanje? Yo, yo, muramwanje yahora ndamira. Rusiyana yahora ndamira sha. Akampa agafaranga. Na mbere niwe yampaye agafaranga nagiye kwivuza ko nabaye nk'uku nyene. None ko mwana wa mama Ego. ko yapfakaye nawe, ubwo ntiwopfuma wegiriwe? Ayo nkundira. Ubona ntiyonkundira. Ankundiye hoho uwo muhungu wanje no mubisa akitanga. Mubisa akitamba mu matongo yiwe. Ego. Nangwa ko yapfakaye ko mbure yo gukundira. Ndabizi. Hewe, urakoze. Ego. Urakoze n'ukuri. Ejo kunyemereye uzozindukuza kumperekeza, wongere unyoze. Mperuka amazi ryariga, mwana wa mama. Ego. Nawe wahera he? Naheze cobo, naheze. Ngira inzara nutwo mukazana wanje ampa ntitumpaza. Oya. Kandi nta mutwo nshaka. Ivyo bijumpu nivyo guhembura uburwayi. Oya, ayi myaka tugezemwo niyo kuza turarya utuntu dushaka turondeye tumeze neza, naye ahandi hoho sindakubesha no gupfa uzohopfa. Mugabo Imana yo mpangakira. Nukuri ntokwikora ku gatongo nkaraba ko noba ndabaye. Ego. Ego. Gashabona wo byogenda gute? Ego. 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 Uragwarukira. Ego. Ego. Isekuru nayo ntaza kuraba hiri hariya ruguru mu gikoni. Ego. Ego. Aka nukuri arakoze, arakoze, arankubitiyeko. Mbwa rero ndakubwiye, burya je ndavye umutama w'iwanje basha yansigiye itongo rikwiye. Mukama, ngaho utabesha. Basha, ku buryo tuzorima tukiyagura, tukagwiza ibifungurwa, bimwe tukarya ibindi tugashora. Hewe, nivyo nanje mpora niyumvira. Burya jewe Imana yaranteye iteka kubona yampaye umufasha afise ahantu hagutse nk'uku. Nukuri databukwe yari umugabo akwije ibisabwa n'amategeko. Isoko yasize ahantu hakwiye. Yego, nukuri. Burya rero mukwiye kunkunda gusumba uko nkunda. Nene burya ntabwo ndankundira urukundo ndagukunda rusumba uko ndagukunda. Jewe nukuri ndagukunda, nzovyara abana kugeza no ku kanyuma, kuko nukuri naho baba abahungu gusa ntibabura aho bubaka. Harya nagomba ndakubwiye, naho dufise, turiko turavuga ko dufise hanini, urazi mu mugambi wa leta ko itubwira yuko twovyara abo dushoboye kure. Aho urabona ndi umuhungu umwe. None hamwe basi twovyara nk'abahungu nka batandatu, ugaca uhapasagura mw'ingo zitandatu, umva bazaba bagifise nk'aha dufise. Erega nahora niyumvira ngo ibyo kubyara ngo abo dushoboye kurera ngo ni ukubera ngo umuntu ngo adafise aho yoha ikibanza umuhungu we ngo yubake. None aca nibaza ko umaze kubura aho uha umwana wawe ngo yubake, niho byaba byakunaniye. Nico gituma naca mvuga yuko twebwe bitaturaba. Ubu mutamakazi nawe neza yari yaharetse ngo hagume igishanga. Ehe, ndabiraka. Nawe nyene bisigaye bimuhanga. Abantu bashaje basubira ibwana. Hajya rero igisigaye ni kimwe n'ibyo uzomubwira haheze iminota 2 umubajije ibyo wamubwiye, ntazoba akivyibuka. Ujya wo mwishinga ngo urikura none nkabona yari yaharitse ngo hagire. Ewe mukama wanje, ari ntoge bukeye tumera uko nyene. None wagira siyo tuja? Ewe mukama. Ehe. Ntatari. Natwe niyo tuja. Natwe niyo tuja. Reka yemwe, ivyo nibiki? Ivyo nibiki kanyemwe? Ndabi. Hemwe, mugomba munyice? Yemwe, nimwe mwandemye n'ijambo rya Yezu. Mwishe. Ibi nibiki? Wishwe. Je hari waratumye ngo andimire? Eh? Ninde aratumye ngo andimire? None ubona ukihashoboye? Yewe ga, yewe ga, yewe ga. None kanyoko. Subira mukubita isuka. Eh? Yewe, ndemera muyinkubite mu gahanga. Eh? Ndabyemera. Ninakubwiye ko bameze nk'abana bamwisemo hava hava. Asa kuribwa n'utokuribwa. Baho. Na. Vaho rero, have have genda, have genda, genda, have. Hoshi. Genda hariya, genda. Wishwe nani? Nindafahe. Ewe ntuze kayo mukama w'ikigo, ivyo muriko muragira ni Yehe ngo nibiki? Ndabira nakubwire uyo. Mbe Kayobera, uremera ko ari nyoko wawe? None ndabyemera nyine. Uyu yagutwaye mu nda amezi 9 yose arahera, umerera umushatsi mu nda yiwe. Ahubwo 15. Mbe nk'ubu igihe yakubyara yaje guta mu gishimu, umuryango wari kumenya uko wubaho. Nawe yoguye mu muriro udahera. Uyu? Uyu yanta mu gishimu. Uguye mu muriro udahera? None wewe wabonye yuko yoguye mu muriro None udahera? niyo bayishe. Ubwo gantuze ni wakwisubiza muri urwo ukareka kuza uravuga ivyo bintu vy'amarerere. Umviriza rero ndakubwire, ntuzewe aha muriko murantesha umwanya kuharima. Basi no munsi ndaretse, sivyo? Mugabo nzoza ndaharime n'uwundi munsi. Urabona, urazi ingene wangoye wewe, urazi ingene wangoye nama mu bitaro vya misi yose. Mugabo raba, narakubungabunze, narakuvyaye, ndakugoranwa. Mugabo raba nawe ubwo yu uranshubijesha. Wa mugo ucuza hajya nje kuguha agapirimusi twikuru no mukoshi w'uno mukecuru. Nawe we nimba ugomba uraza ndagusomye. Ndabaye umukecuru gasha. Ndagusomye. Emwe abantu b'abantu, nawe kamufasha ntuwanura umugabo wawe. Nega hemeje no muhanura. Ubandiriye hamwe. Reka ko tubwiye ngo tugere atugurire agaprimusi, reka tugende tugafate. Kumbura nitwamara kukanywa kadushitse, hari igihe twokwirimbura kumbura ugasanga ngira ngo nitwe turi mu makosa. Akira isuka. Rurasekuye. Yego. Uho mbona umugambi warawutanguye. Umwe w'imbona kazoza wa 2040. Igihugu giteye imbere ca 2060. Urabona aha imiburi buri nzoruka maze gukwiza nka 30 ziri ngaha hose aho. Narumvise ko n'uhiyo hirya hose uzitungiye. Oya nivyo, umugabo nuwokora muhungu. Mariana yabuze n'agatebe ucudana na ya mari yanje imwe nazo za ejo mw'ijoro. Ewe mubwira kwaye. Wega inzu yiteza urushinge kubera Mariana avunitse ngaha, nico gituma yasubiye inyuma. Ndazanye. Yicaye n'uwo mushitsi. Karibu, karibu rero. Ende yicaye ntibazava tubengera abakobwa. Rero rasekuye. Usigaye udandaza nawe inzoga ngaha muri. Oh, dandaza inzoga. Oya. Ndanje ngenda kuvoma rero. Wegenda ucunyaruka gato tuzigaburira. Sawa. Hewe. Abanza usome, banza usome, sindakwicisha amajambo. Ewe. Iyi ni iwanje. Yego. Iyi niyo ngomba ninegeme. Wawe. Uzi n'amakuru. Burya ndazi hari inkuru utamenye nubwo uri uwo ngaha. Inkuru nyabaki? Warumvise hari umugabo yitwa umugabo akora ya anyararizamu Gerard, rya muhungu wiwe. Cyari ngo amufatiye mu mirima y'abandi. Bamufatiye mu mirima y'abandi. Ibigori, afise umufuko w'ibigori yahanyaguye yapakiye. Yagurishije itongo kugira arihe. Nurya muhungu ku busuma bwamunaniye kumuvamo. Nari nageze no kumuha akazi ko kundabira ibitungwa, ico yakoze yagiye antwaye ingurube imwe. None wenda kubaza. Urya muhungu urazi ko n'urushinga arubonye atarusiga. Wewe urashobora gukoresha umusuma usanzwe uzi kandi katamanikirwa. Reka namuhaye akazi nibaza ngo azote bahinduke, nari nibaza yuko yabihevye. Mugabo yo reka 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 reka. Acha ntibabeshe, imbwa ntihebe yarara. Mbwa wewe ahora uri umugenzi nubwo untaye aka gaprimusi. Reka n'ubu ndiwe. Oya wewe hariho ibintu umpishe. Vy'ibikiga. Wewe urazi ko jewe ndi umunywi w'agaprimusi n'abagenzi bose mfise kwari abanywi b'agaprimusi. Muhungu ugacuruza uduprimusi two munsi y'igitanda, ntumbwire kugira nze ndazana barya bage amahera dushorera bariya ntituba tuyashorera wewe. Jewe nta kabare mfise kandi sincuruza primusi. Urabona ukanzwe n'utubonye bakuye mu nzu bazanye. Ejo ngodotse nari mvuye mu ndimo. Hame kuruzi. Jewe ndaza hajya ku kabare. Hajya ku kabare hajya kwa Ruvyogo urahabona. Ndahabona. Hewe nza mbona wa muhungu Karavera araje. Urya aca arampamagara ati mwana wa mami ngo we twabanye neza. Oho. Inyota mugenzi. Urumva rero aca arampamagara ati we twibaniye neza nukuri. Reka ndakugurire agaprimusi. Reka nari nzi bagomba ngurire kamwe. Nza mbona bazanye primusi zine. Ca ndagasogongera rero buke buke, canwa zibiri. Burya rero impamvu naciye nemera gutahana zino zibiri ni ukubera jewe ikintu ca mbere ntitwarika ari ukwigerera. Ikintu cyo kwigerera ni ikintu ciza gose. Aba nivyo vya mbere. Nico ca mbere. Mugabo ntaguhenze, uburyohe bwayo ese shaho nguri kuragasoma mu kumanuka ha mu muhogo karanyerera, sinka ya manganyati imwe vya biyoga baba bagenzi bawe bishinga ya makanga vubanwa ukamengo bariko baragwana navyo. Erega n'igitangaje kirimo, urabona ko abandi bantu uza wumva bamwe bamwe ngo je ngo narankiwe kurya ngo amashu yaranyananiye kurya, ngo ibiharage sindabirya, ngo nca ngwara, ngo ibi n'ibi sindabirya. Hari n'umurumva agaprimusi kananiye. Ni umwami w'izindi nzoga zose ziri ngaha. Primusi ni inyenyeri yaka iboneshereza izindi nzoga zose, nimba utari ubizi. Umwana yashizemo umwambiro mwa kino kinyobwa ca primusi, yari yavyitondeye n'ukuri, ego. N'akanyobwa k'akarorero. Akambere gashira ha. Okay. Muri Akandi gashira ha. Shira. Ubushinga kumenga we kumenga ntubibona we. Utere wigiza hajya hariya. Oya, naha. Akandi nagashira ha. Urarantuntu. Ndakubona. Hemwe hemwe, ibyo muri mo ni ibiki? Hema, ibi muri mo ni None wowe ntubibona? Ubwo garuka ati ibi muri mo ni ibiki ko ariko ndababaza? None wowe ntubibona ko yamaye amafaranga? Amahera? Eh. Jewe narakwiharije ko atatongo uzogurisha. None ubwo ntuzi ko namuhaye avance y'ukuriya itongo ndamuguriye ntuzi ubu ndiko ndamarira ngoma ndamuhaye asigaye? Amahera? Eh. Jewe narakwiharije ko atatongo uzogurisha. Ejo ndakwereye ahambere naraguhebeye, warahatwaye kandi uhatwara ku nguvu. None aha naho ndetse kwikorako kugira nifashishe. Narakurahiye, nta tongo uzopfa ugurishije aha, nakubujije urugo rwa daturu. None je si ubw'umugabo wanje? Eh? Si ubw'umugabo wanje? Ni ubw'umugabo wawe mugasi Ntabwo rwa so. nasinye, ntabwo natereye igikumu. Jewe yambwiye yuko ahambere wahamubujije arahaheba, yagiye kunyereka ahandi. None aha naho umva ntibikunda, ahambere ntiyaguhebeye. Umviriza rero ndababwire, vira mu itongo, genda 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 mushyire. Niriwe Kayobe, Kayobe, nuwo mwabaruka burimbi wewe, subiza amahera, subiza amahera, Kayobe. Icyo twagize ntacyo bimaze. Nta kintu na kimwe bimaze. Jewe rero Ndababwira. kuba umumoyero, jewe nsubije amahera. Ndababwira. Jewe nsubije amahera. Umushinga ntayo karanduwe. Jewe nsubije amahera. Urazi ibikurikira? Ibikurikira nibikurikira, je ndakubwiye ibyo rero nase. Ariko uvuga ko Agatongo ka data mukanzindamwo. Ni amafaranga uma jewe. Ntayo ndaguha. Wowe rero kuvuga ko utama amahera. Ibishi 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 ibishi. Uzongera kwica. Samara yiwanje. Undondera kwica. Eh, ndakura. Aha ni kwa so. Ndakura, ndakura. Aha ni kwa so. Namara mpaye jewe. Aha je ni kwa data wese, kwa so. Eh, murayanyimye, murayanyimye, uziyampera imbere y'abagabo wewe. Abagabo nabo Uziyampera imbere bariho. y'abagabo. Bariho, genda. Sinshobora guha amahera ngo mbure itongo, ngo mbure n'amahera. Uziyampera imbere y'abagabo. Baraguheze. Eh. Baraguheze. Gasome, nari maze iminsi ndakurondera, ndazunguruka ndabura akanya ko gushika iwawe. Nari nifuza rero yuko twobonana nkakubwiye, nkakubaza wa mugambi twavugana wo kubikiranira impene. Umviriza ndakubwiye, aha na jewe naragira igihe nkibaza none burya muhungu nga telefone yawe ntirengana. Telefone yaraparanganye, umwanya umwe irizimya, uwundi mwanya ugasanga ntibitonze, ugasanga byataye umurongo. Je mbere sinzi ingorane yagize. Ako n'agahindurata, urondere iyindi ishoboka, wavyumvise? Nayo ubundi ujya mugambi twavuganye tuzoja ko tuwukore neza. Hanyuma nakwe ko ndakononera umufuko, jewe umpa utuyoga tubiri, kamwe ndiko ndakanwa, uza kunyongera kandi. Yego. Akandi uzokampa ikindi gihe wishakiye. Sha aka kayoga sha aka erega aka n'umuvyeyi w'izindi nzoga zose zikorewe i Burundi. Iki kimami ndiko ndacihereza kintemba neza, akayoga kantemba neza kagashika munda kagaturura. Iki kimami bacita inyenyeri, baracita rufuku, baracita rumva. Iyi ni inzoga ndakubwiye ya mbere yatanguye ngaha mu Burundi. Ndagufinze wewe wombwira imyaka Primus imaze mu Burundi? 60. Kamaze imyaka 70. Wabushije imyaka 10. Iyo nshirako 10 ariko ndabitoye. Uyu ni umuvyeyi w'ibindi binyobwa byose binywerebwa hano. Zirya zindi zose ubona zaje zisanga aka ariko abantu bihereza. Yo matoro ufashe maraga mahoro mahoro cyane. Uraho? Yego sha mukama wanje maragari sa uracari muri ivyo wikorera ikivumvu c'amase ibiharage abandi birabengagira none wewe warihe? Oya ugira ngo ngiye mu vy'ibiharage. Oya je ngiye kumarira udusomo twirano twasigaye hamwe hameze nk'inkuka. Imikubi yacitse ndumva sinzoza kuzisuma mw'isoko. Emwe kuzisuma nyene uzonazisuma kuko nturonamenya ko zeze. Wumvise? Ubona untemberera kangahe? Uzokwikorera ushire mw'igapo nzanire. Uvuga uti ndagiye kuraba muramuka zanje. Reka je sindonka umwanya wo gutembera. Ahubwo ikintu mbona coba ciza nuko nyene woheza ukaza ukazozitorera nayo bundi. Oya nukuri. Mugabo rero ntubona ndagutera inkuru. Jewe uno munsi nari nitoye. Yego. Uravyumva? Nje kubaraba mwe na musazanje. Aha naho twayaze umenga ndanezerewe, burya nta munezero mfise. Oya. Nta munezero namutoye ifise, ahubwo ngenda ni ntuntu. Mfise ikibazo nyabaki. Kandi iyo ntuntu nimwe muyinteye wewe na musazanje. Jewe ikintu kintuntuje si kindi. Kubona mufata mawe mukamurya mukamukokora kandi mumuziza utwiwe. Ikindi kigira kabiri, itongo yararibahaye arabagaburira nk'umuvyeyi abakunda. Ahejeje kubagaburira mugaca mufata akavi yasigaje ngo nako yorimye kakamutunga, mugaca mukarengera mukakabozagura. Yarahangenduje umunsi uraho ndamaramara kubona umuvyeyi wanje mawe yamvyaye akakuvyarira umugabo mumuriye mukamukokora kandi mumuhora utwiwe mumuziza utwiwe n'ukuri kuzima birambabaje. Ntuzewe mukubahuka mukamubuza kugurisha kajya gase mukangana urwara kajya katsi katoyi yivuze gasha n'ukuri rya ngwara agendana mubona yamugaye muga mukamurahira kugurisha. Ehero ndagusaba ikintu kimwe, je untabare unkure kugwama unkure kwindura, kuko je nkaha ndabona yuko uri kurandenganya. Igiti muri kurandenganya nguku jewe nk'ivyo simbona igiti muri kurabimbwira. Ehe rero genda ushikira musaza we Kayobera mubivugane nayo jewe undeke. Kandi mugaba handi naho none urya mutamakazi harya ari umwe ata mwana akiriza ata wundi mwana asumira kunda yiwe kijya kivi kimwe ntikimukwiye. Urumva nta mwana ariza, nta mwana ariza, ijya nda yiwe niwe mwana wiwe. Uriko uranyumva? Vyumvikana mumuririye hamwe. Hari umusarara atariye ngo nuko ntagiye ngo ntamuhaye indya ngo nuko ntagiye ngo rutatekeye hamwe. Hari umusarara buri yaje ngo yabuze impuzu zimesha agenda yambaye ahubwo nakandi ufise. Ivyo bintu byawe ntavyo nkeneye kumviriza. Shikira musaza mubwiye mbe ndakubishije. Urambishije? Biragaragara yuko mumuririye hamwe, biragaragara kuko ndabibonye. Kuko nta kuntu wari guca wivumbura uvuga ngo ndakubisije, ngo ni ndabibwire musazanje. Musazanje ntimurya kamwe, nturi umugore wiwe. Ntaco muga mumenye neza yuko muriko muramurya ari umuvyeyi, muzobibona umuvumo uzobakurikira mwese nyene. Reka nukurikiye Imana yarampaye inzu yanjye ntibungishe, abandi bose numva birirwa bararira ngo ibiharage byarabunzwe, ngo ibigori byarabunzwe. Emwe jewe no kuri ntara akabungwa na kamwe kariyo tubiri. Nimushike. Aha siniriwe ndahamagara. Oya. Kubera huguruye mba nzi neza yuko ari huye. None ga yema ntisanganywe. Bana yanje. Mahoro neza. Amahoro cyane. Mahoro gose. Amahoro gose. Misuhu. Yego. Yewe navuye kure. Yego. Yego. Uranyibutse ndakwakiye. Ha, nakwibutse rimwe. Ewe. Iyo nawe. Ari ngo twatse dukundanye. Uranzi? Yego. Ha? Yashi. Yego. Yo. Ewe mana yanje. Ni vyiza ko wakize. Yego. Yemwe. Shika. Icara ku karago. Nicare. Eh. Yego. Eh. Nzanje. Oya nawe. Yo. Uyu muvyeyi nukuri yabitse ibiharage neza. Abandi byarabuze ubu koko nibwo buduma, ariko raba ari isuku n'ukuri. Twe byarabunzwe n'ubufu uwadukigaje. Mbega uriko uravuga? Ndumiwe. Kuri ibi biharage? Je ntibona utwo nasigaje. N'ifu. Ha? Uraza aho uruzana ndakubikira. Kandi aha nta n'umuti uri. Hewe. Baje kugushimira ingene ungarukiye. Ehe gasome. Urangarukiye ko nukuri. Erega jewe niyumviriye. Naho ntaje kukuraba. Je urazi ikintu nakoze. Naciye ngura akanzokajana ntiyakize neza gasome. Yego. Kurinda gukengurukiye cyane. No kumwonga no kumugezi. Mwana wa mama, naramerewe nabi. Nkaryama ngaho bikanka ko mvyuka. Urabona Imana yabikoze. Nta ngorane. Yego. Nukuri. Murakoze. Aka karahezagiwe. Gasoma n'akayoga kahinguwe. Abahinga barapima ukanyoye neza rero. Karashunguruka no mu nda ngo ba. Mbe urazi imyaka kamaze aka? Tunganya imyaka. Imyaka aka kamaze kaje gashitse ngaho iwacu. Imyaka 7 we. 70. Akaturangana. Yego. Kandi nta ngorane ukanyoye. Oya. Kangwa neza, sinzira neza, ntawe mvugisha. Aka oya. Karagaheza gikwa. Hanyuma rero. Burya jewe hariho n'irindi jambo ryari rinzanye. Yego. Burya umuhungu wawe ngo ntimubanye neza hejuru y'ivyo mupfa vy'amatongo. Reka. Umuhungu wanje nimba ari dayimoni, nimba ari igiki ntavyonzi. Ariko nukuri muba mukwiye gusubiza hamwe. Kuko babavuga ko byinshi. Ni byinshi. Aho abantu bose kuri aka gatumba, kuri aka gatumba abantu bose bavuga mwebwe n'umwana wawe. Kandi muri bake. Wavyaye abana bake. Umuhungu umwe n'abakobwa babiri. Yego. Kibabuza gute ko mwokumvikana? Ibi bintu uruba biragoye mugabo. Hoza nk'abo duhuza. Kumbura Imana yobikora. Yego. Yego nukuri. Wesamu. Wesamu we. Nikayobera. Uwo niwe. Jengo muhamagare. Muhamagare. Muce musangira. Baba mbonye ntiyemera. Muce musangira akagapi. Mbonye ntiyemera. Araza. Nawe muhamagare ndaha. Ngwa hano. Kayabe. Kayabera. Kayabe. Sabwe. Ingo. Urinde muhamagare. umugenzi. Garura ubwenge. Ni Yudita. Yewe yewe yewe. Nije naguhamagaye. Ubuze ngo? Icara dusangiye. Dusangira nande? Na jewe. Kayobe. Rakira mwana w'inshuti. Oya. Imirirwa murasangira. Reka ndamuzanire kuyiwe. Koze n'ukuri. Yego. Bana yanje. Kayobe. Kayobe. Yego ndakumva. Tube turayaga. Erega ubunyagari bunyakira kwigufa. N'urufunguruzo yigororera. Kayobera. Ako gapirimusi ugasome. Mugabo uze wumvirize nyoko wawe kukaka nigahuza miryango. No kuvuga yuko uyu ni umuvyeyi yanyibarutse. Yego. Mugabo naho yanyibarutse hariho ububasha adafise. Agomba kundengera. Ngo agomba kugurisha ubwatsi kugira ngo yikenure ngo aronke ngo ivyo afungura arya ayo manyama ya misi yose. Ni ngorane. Mufasha ahubwo yameze nabi. Iyo ntaba nkunda pirimusi mba ndayishirishe. Muga kubera yuko ndayikunda ngakunda nawe uyimpaye sinshimiye mama ndigiriye. Je nakubwiye. Ivyo ntimusa kuzoguma mumbwira bene ivyo. Kayobera. Oya. Ewe mugabo. Je mwampamagaye. Umviriza. Uribuka uzana ico kidaje. Jewe mu inzoga sinywa kidaje ndakikuzanira. Ego. Wabibonye. Ruko. Kayobera. Aha nahe. Aha. Aha ngiye kuraba umuhungu arahorasha yambwiye ngo ndamugurire igitoki. Asha niwe nzinduriye ngo ndabe yuko nosanga ataragenda. None garukoti. Vyukuri itongo rya data urikeneye kwiki? Jewe nivanga mu bintu by'amatongo ya so wawe. Je sindavyumva vyukuri. Urya mutamakazi je twarahuye ambwira ko ari karondera umukiriya w'agatongo kugira ngo akagurishe yivuze yongere yikenure. Hama je mbona ayo mafaranga ndayafise. Turumvikana ndanamuha vase. Nuraje ngaho je nagize ikibi nagize ni ikihe jewe? Urakunda umuvyeyi wanje kunsumbya jewe. None umuntu yabaguze ikintu bigaragaza ko arayamugabiye. Nayo ndani ndamugabiye mu kuvuga ngo ndamukunda kumurusha. Ariko ndakubaze vyukuri jewe nari nkuze nk'umuntu aciye ubwenge. Ujya mutamakazi yaraguhenda henze agushira ku murongo gute ugira umuha amahera vyukuri. Jewe nari nzi kuza ubwenge. None afise itongo atarayo ndamugabiye. None iyo uvuga ati umuguranye yobura yagusubitsa. Je yambwiye ko afise agatongo arakanyereka mbona ndagashimye ndakamugurira mba ndamuha. Urya nta burenganzira afise bwo kugurisha itongo. Nimba uriko uraje ahantu ukumva umengo waraguze itongo vako. Ne naguze iki? Naguze iki? Waguze umuyaga? Nayo majambo uri kurambira n'umuyaga kuri jewe. Nayo majambo uri kurambira. Nawe uzopima niwe hakubita isuka. Yesi wanje sinahakuze. Kwa Kayobera. Mbere jikondonera yandi yasigaye ndayamuri hakiri kare. Ahubwo Kayobera. Yiti mumbwira uti icupa ryanje ry'ubuguzi ndaribone. Umviriza rero ndakubwira ukoti. Nitwirirwa turaguma duharirira ngaha. Ivyo nkubwiye sindenza ko nivyo. Nivyo. Ubwo urafise ubwongo bukwiye wewe. Waravyiyumviriye neza. Urabona je ko atabwenge mfise ko amahera yazoherayo je. None wayataga atariho ndi gute? Tugira amahoro wese, tugira amahoro n'umubano mwiza mu muryango. Nibirambe. Ndibaza twebwe turi ngaha turazi neza icatuzanye ngaha. Aha twaje kugira ngo twumvirize ingorane ziri ngaha turabe ingene twozitorera umuti. Kuko hari abaca umugani mu Kirundi ngo abagize impari yuko bazimagwa n'abatazigiye. Urumva rero aha twarumvise yuko hariho amatati muri uru rugo. Ruri kuri Kayobera na nyina wiwe hamwe na Rukoti ku vyerekeye amatongo yagurishijwe, hanyuma birahinduka biranka, hama haca haba rero ingorane rero zihari. Twashaka rero Kaburyango mutubwire icatumye ivyo bintu biba, hakaba izo ngorane. Igome tugira amahoro twese. Twese. Jewe ngaha muri runo rugo nukuri ndahagorewe. Ubu muhungu wanje Kayobera arandiye, jewe aha ntaco nikorako, jewe agatoki sinca nciye agatoki, ehe yenda kukansindako. Mu minsi iheze naragurishije udutoki dukeyi nguruduse, nukuri ico gihe yarampakije ndagwara ndagera kure aranka kumvuza. Iyo ntaronka umuntu w'umugenzi ngo ampe agafaranga, nukuri nagomba mve. None nari nikoze ku gatongo gatoyi kugira ngo nivuze, nta kindi. Jewe ico dupfa nico tugira amahoro. Kayobera. Sabwe. Ivyo umuvyeyi wawe avuze wavyumvise? Yego. None uravyigobotora canke bimeze gute? Ivyo rero avuga jewe naravyanse, n'uburimi ndaburandagura nsanzwe bariko barabushinga. Nyakubahwa, je ndafise ico ndabivugako. Nukuri jewe ngaha ngendana intuntu n'akabonge, ngendana intuntu kubona uyu muvyeyi wacu. Yo, bamurya bakamukokora ubwo gakayobera. Nukuri kw'Imana urubahutse neza uyu muvyeyi yatwibarutse, Yatwibarutse, yatugorewe ko dawe yapfuye, uramuriye uramukokoye mwe n'umugore wawe. Ndagusabye nkura kugwa mubona ko umengo wamereye kwa menyo. Reka kuncira. Iyo ugiye hose wamuvoma na jewe usenya na jewe umengo barakuntumye. Reka kunyaka ijambo nawe nibariguha ntaryo ndakwaka. Ego, ikigira kabiri, uyu muvyeyi wacu wanje ari we wiwawe, ari we w'uwo mukazana, erega nyoko bukwe aba ari nyoko, Nta mazi mumuvomera, nta two kurya mumugaburira, mbere musigaye mumubwira ngo inda afise ntikirya byinshi, ngo itongo afise mwari mukwiye kuririma ryose mukaririma mwenyene. Kuriteranya. Ngo mukariteranya. None ga nyakubahwa mukuru w'umuryango, nukuri twakwituye kugira ngo aya matati uyatature. Nukuri mawe mumusubize agateka, mumureke yivuze, utwo dufaranga mureke kumurutsa ico yariye. Jewe ndagusavye nyakubahwa mushinga ntahe, umumbarize uyu musazanje yuko itongo risiga data ni rinini, mu gihe yikoze ku kantu gatoya, ako kantu yagurishije kari gato, mugabo kubona nguyu n'uyu muramukazanje bamwankira, jewe ndagusabye ubibambarize naho mpagaze. Kayobera we. Sabwe. Kandi wibuke yuko ivyo bintu nsanzwe ndabizi. Mbe uribuka umunsi nasanga uriko urahambagira nyoko wawe mwisemo, kandi uri kumwe n'umugore wawe? Erega je ndiko ngwanira itongo rya data. None aha ani kwase ko ari kwa data, arazogenda agurishe iwabo, none azakugurisha ngaha? Jewe yaba Kayobera, yaba nyina wiwe, yaba Rukoti nyene yabaguriye, jewe nta muntu n'umwe ntaraja mu mutwe. Narabahanuye bose barantaye agati. Ico nico nzi kuri ivyo vy'aba bantu. Umva rero ndakubwire rero Kayobera, nimba munyemera ko ni umukuru w'umuryango, ndagusabye kugira ngo ibintu vyorohe. Wumviriza wewe, naho woba uri mukuru w'umuryango, uvuga ibintu bivugika, uvuze ibitavugika ndavyanga. Jewe nanje ku bubasha rero mfise umuryango wampaye, mwebwe mwampaye mukanyera ko ni umukuru w'umuryango, nari nshinze itegeko rivuga ngo niwahwera ntawe uzosubira kuba umukuru w'umuryango. Ego, azohaba ninahwera. Bahumviriza. Ninahwera, mugabo mwanya ntarahwera mutezwa kugamburuka canke wanse ndabire, kuko mpa uburenganzira umuvyeyi wawe aze yigigwe imbere. Urumva rero ico nari ndagutegetse, rero nari ndagutegetse kubera ayo makosa wagize, cyane cyane yo kurandura uburimbi, ukongera ukagaya na nyoko akazirikana yarakuvyaye, ikaziye zibiri. Nibwo bwari bwashinzwe na sentare. Ikaziye zibiri za Primus kugira ngo musubizanye urukundo n'abavyeyi, usubizanye urukundo n'umuryango, kanatsinda. Ikintu bita Primus ni ikintu gahuza muryango. Wewe nawe nyina bakayobera. Yego. We nawe ico ndagusavye nawe wumvirire, nimba wumvise yuko umuhungu wawe tumubwiye ikaziye zibiri za Primus ashobora gutanga ubunyene, nawe kakujibuzi uti na jewe, uti ntiyokwiteragiranwa wenyene, uti na jewe ndemeye gutanga na jewe ikaziye ya Primus. Hanyuma ikindi naco, Kayobera, Sabwe. Murajya amatati yajya amatongo nyene, Yego. arivyo muriko murapfa. Yego, ndabyumva. Murazi yuko hariho amafaranga ategerejwe kugira ngo musubize rukoti. Ayo mafaranga rero, wigenda ubuntu, ugamburuke nk'uko wamye ugamburuka kera utaragarariza ajya amafaranga uyasubize, tugira amahoro. Aho nta kinini ndenza. Uragahabwa n'Imana. Jewe rero ikintu ngomba mvuge ni iki: mu by'ukuri ahantu mba ndiko ndaca umengo sigaye ndikinukira. Nta muntu n'umwe ambwira ko ivyo ndimwo ari ukuri, muga jewe nkabona umengo ndi mukuri. Rero nta wanka impanuro. Ubu rero ico uvuze, izo kaziye zibiri za Primus, jewe n'ukuri ndazemeye, kugira ngo nk'uko wabivuze ngaha n'ukuri harangwa amahoro n'umutekano nko mu zindi ngo. Imana ishimwe. Hari abagabo ntihagwa ibara. Hanyuma kandi ajya amahera y'ibanze bari bahaye uyu mawe, jewe ndemeye kuzoyasubiza rugoti. Nivyo bindi avuga ati ndagendana ingwara ndagira gute, tuzoheza tuje hamwe turabe ingene amagara yiwe yosubira akamera neza, tugire amahoro. Twese. Jewe nanje kuwo muhungu wanje Kayobera yashimye, naje sinoreka gushima, kandi murazi aho twari tugeze, ko twari tugeze habi. Jewe rero ayo mafaranga ya rukoti yari yayampaye ari mu miliyoni. Murazi ko nari merewe nabi, nivuje ku 200,000, 800,000 nayo nayabitse aha data, nzoheza ndamuhereze aheze yongereze udufaranga twiwe rukoti adusubizwe. Iyo kazi ya Primus nayo nyene ndayemeye, mugabo ngurisha udutoki ntasubire kumfata mu kanigo. Urabona gasa n'ukuri kwa ndijije. Murantunga rero ndabasaba ikintu kimwe. Muga yari yavuze yuko ashaka yuko muri uru rugo ko hagiye kubaheranda, hagiye kubaheza, kubu atamagogo azosubira kugutera. Ivyo yari yabivuze. Murantunga rero, ikintu ngomba mperetse ko ni ikihe, ko wumva ninda kugurisha udutoki n'ubundi urumva vyo bari vya bindi nyene. Za ngorane nyene. Jewe iyo kazi yari kugura ndaza kuyigura ngure amakazi atatu. Oya. Ya. Reka tugende kunywa ako gaPrimus, tukanwe gadutembe neza. Murazi ko ari gahuza muryango n'akare, kandi ubuyegere bukaca buyagira. Kandi ngo ni umuvyeyi w'ibindi binyobwa. None wumva mwaraminuje. Urabona Rojane, je nukuri nari maze iminsi mana ndakwifuza, nkavuga ati mbebasha Janet yahereye hehe, nta nukindondera no kuri telefone, mvuga ati none mana ati abagenzi banje nukuri vyanse. Jewe telefone yiwanje nukuri umurongo barawuhagaritse. Je nabonye waduka nyene uhagarara utagikora. Je rero ndahiga n'akanya ko kugenda ku biro kugira ndawuguruze nkakabura. Jewe muri ino misi nukuri umuntu atazondondeza amaguru, nukuri naho azondondera ntazondonka. Urazi ikintu cantangaje? Ejo nari nzi ko duhurira no mw'ishirahamwe, ni newe ko utaje. Umaze imisi uri mu biki? Jirumbe gituma ntaje, urabona twa twana twanje twibukuru na butoya twari twagwaye, camanza kudusimbana kwa muganga. Ndadusimbanye kwa muganga buca buragoroba, n'amahera nararungikanye, sinzi ko n'urya muntu yoba yaranziganirije. Mukama, urya muntu yarakuziganirije, kandi burya gusa kimwe gusa warahomvye. Uti wahombye gute? Ni ukuri ibintu twize harya mw'ishyirahamwe vyabaye ibintu vyinshi kandi vy'ingirakamaro. Hari ukuntu twakontoreye nyene amahera abanywanyi bose badufitiye, umwe wese baramukontororera ideni afise kugira ashobore kuza kuyarondera, kugira azagere ko tugabura ata muntu aza kudutesha amanga. Nukuri suwapi aka kayoga gasome ugashira ku mutima ushima. Je nukuri nashima. Je nakaguhaye. Mbese uwa sabwe nukuri urazi iki kintu catumye inza kuguha kano ga Primus? Je burya naragiye ahantu ndicara ndiyumvira ndirimbura sanga nukuri narakugiriye nabi. Je burya muntu naguteranijeko ndabigusubiriyemo. Je naragiye ahantu ndirimbura ndiyumvira ukuntu nubawutse nkaguteranya ku mugenzi wawe mukaryana kandi ari jewe nabiteranije. Numvise no gusaba imbabazi kugira ungirire imbabazi. Nukuri byarashitse kandi byashitse ntabishaka. Ntubona Jane nukuri mana jembere abantu bizirika mu mutwe nka mwebwe nukuri muragowe. Musabe Imana ibafashe ibababarire. Jewe nukuri birya bintu byahereye harya nyene, ahubwo genda uba amahoro tubandanye twikundanira, nta kintu muzosubira kwiyumvira ngo jewewe ngo uri turiko turapfana jewe. Murandekuriye. Nkora mu bimwesu. Uce wisomera aka gaprimusi ni inyenyeri yaka. Iyi primusi ngo imurikira izindi nzoga zose. Primusi iyi uwayinyoye arayivuga amazina ku magara yacu. Ugomba wimuke? Ya. Inzu ya mutamakazi ndiko ndamuha. Inzu ya nyoko wawe. Yewe gayewe. Kandi hano hanyuze mufite. Ndabona urinze mushira ku matafari. Ugomba abe mu nzu ikomeye. Yego. Fasha nukuri. Jewe nanje. Je mbonye uri kurubaka. Reka njeho ndamubaze ndiko ndarenga. Ah, ndamubaze ko agomba kwimuka. Nakubwiye ko ari inzu uriko wubakira nyoko wawe. Yego. Basha nanjye nagukeje. Nukuvuga nagomba ndakubwire. Weruko ishavu namuteye ngomba ndari mumare. Reka akayobera gusa nasana umuvyeyi akiriho mukibonana nibyo vyiza, ni n'umuhezagiye nibyo birimwo n'umugisha. Ndakubwiye yuko aha ndiko ndabihweza aha ku mugoroba ndamenye ingene tuvugana. Asha mugabo ico nagushimira je nta ngorane bijya byaraheze. Wewe kora ndabibona aba nabo bareke kuko aho nsubirije urufaranga twane. Yego. Naciye ni wa uri wa mpunga zovayo. Nukuri hagenda ngo ndakubwire. Bose urambabarira je abayede ni ntagondwa. Nazo ahubwo umviriza nakubwire ku mugoroba ndaza gukora ikine tubikora. Nta kibazo. Tugira amahoro twese, tugira amahoro twese, tugira amahoro n'umubano mwiza mu babanyi no mu bagenzi. Ibirambe muvyeyi. Aha rero murazi ko nabariye akara. Nagomba ashikirize umunezero mfise. Mfise umunezero mwinshi cyane kubona twicaranye n'uwo mwana wanje. N'uwo mukazana wanje. Yo. Mwarabonye aho ibintu byari bigeze. Mukuri uyu munsi byarenganye byose twarabihebye. Ku byo wankoreye ndamukengurukiye kandi ndamubabariye no ku byo yangiriye. Mwese mubibona. Urakoze. Mugabo uno munsi ntaha heza. Aha no munzu hari amatara. Hari amatara. Amazi yarambye ati ndagushiriraho amazi ntoya kuko amazi ari ngaha akwerera. Ntoya mwananje amazi yareke. Nzoza ndavoma ni hagufi. Urumva ivyo vyiza ko bidasanzwe. Hanyuma rero namwe nico gituma nabatumyeko nabariya kara kugira muze mufashe kunezerwa. Aka gacupa mubona ngaha aka gaprimusi tugasangire mugashire ku mutima mwiza. Aka amurazi gene bakita gahuza miryango. Nivyo. No musi miryango yakoranye, abagenzi bakoranye. Abana bakoranye, abana bose ngabo bakoranye, mugenzi wanje ari ngaha, nukuri mumfashe dukengurukire Imana yadufashije guhurira ngaha tugira amahoro. Kayobera. Sabwe. N'umuvyeyi wawe, twebwe abaryango, twebwe abavukanyi, twebwe ababanyi turanezerewe bimwe atari ibyo gukeka. Nk'uko umubyeyi abivuze, ntiturinda gusubiramwo ibyagiye biraba. Ikintu ciza kiriho ni uko twabirengeye tugasubira kunywana n'umubyeyi wanje nk'uko vyategerezwa kuba, haba iwacu kumbure no mu yindi miryango. Rero jewe naragiye nsanga inzu kurya mwayibona yari imeze, nca ndabona yuko nkwiye kugira ico nkora kuko Imana yampezagije uburyo, nca ndamwubakishiriza iyi nzu. Ico rero nagomba kubabwira, nagomba gukenguruka gusa, nta kindi nashaka gusokororera akanyamuneza mfise atari uko dusigaye dufise ikibano ciza n'umuvyeyi wanje n'abashikanje hamwe n'ababanyi, kuko n'ababanyi narabona yuko bandaba ukutariko kubera amakosa narimwo. Jewe rero nanje nta kindi mfise novuga atari ugukenguruka ingene dusigaye dufise umubano mwiza, tugira amahoro. Twebwe ababanyi, twebwe umuryango, twebwe abavukanyi turafise akanyamuneza kanini gose kubona uwo muvyeyi yibutse umuhungu wiwe, akibuka umuryango, akibuka ababanyi. Nukuri twebwe aka gapirimusi turagakamagiye kandi turanezerewe, tugashize kandi ku mutima ushima atari umutima ushima. Je ndabona neza yuko ibi bintu wa muvyeyi we, ibi bintu ugize, ugize ibikorwa n'utari wewe, n'utari twebwe uzokwame wabigiriye ibintu nka bene ibi, kuko erega urukamwe turiko turakamagira bagwita ngwiki? Gahuza miryango. Gahuza miryango. Jewe ndashimiye Imana datarugira byose yoyo yururutse iza muri uyu muryango wacu hagati ya mawe na musazanje n'uyu muramukazanje none mukoma w'ikigongo. Imana nihabwa icubahiro ku isi no mu ijuru, tuyikomere amashyi imbere. Siryo tabagenzi. Ibi nibyo mwari mwibagiye kugira ngo Iyi ni pirimusi basha yuzuye akuziye ntikamurika. Ndanezerewe kubona musazanje twose rimwe bicaranye na mawe. Umwana wanjye w'umuhererezi yitwa ikora ibikomeye, yitwa ikora ibikomeye. Ntakubesha, nimumwongera ayandi mashyi. Ibyo Imana ikora n'agatangaza. Ikintu nyamukuru ndamushimiye kubona yaravuye ibuzima akaja ibuntu, agaca yubakira inzu mawe ikomeye gutya. Reka reka. Mawe azorinda ahwera iyi nzu itarasaza. Ariko rero tugasome rega mugabo akasa kambere ndabajana ahandi hantu burya udashobora tubiri anwa kamwe igerere azofuma kabi kazokanywa ejo. Mwebwe rero ikintu mwashatse kugira, mwashatse kubahiriza wa muganwa w'abakurambere umwe bahora bavuga ngo intibagira Ntiranda.